Hi, grade 5. How are you this morning? Teacher hope all of you stay healthy and of course stay at home. Today, Tuesday, July 30, 2020, we will continue our learn in math. Today, we will learn the first about comparing numbers and then the second about rounding off. Comparing numbers within 10 million. Which is greater, 97,210 or 125,302? Write the values in the place value table to compare. Nah, kita disuruh untuk menentukan mana yang lebih besar dari kedua angka tersebut dengan menggunakan place value yang ada pada tabel. Nah, di sini teacher sudah memiliki tabel. Di atas tabel ini, teacher sudah letakkan place value-nya masing-masing. Ada 100,000, 10,000, thousands, hundreds, tens, and ones. We only move the number to place value. Kita akan pindahkan angka-angka berikut ke place value-nya masing-masing ya. We start from the first number, 97,210. Kita mulai dari 97.210. In 97,210, there is no 100,000 ya, di sana tidak ada 100,000 place. Nah, 9 itu adalah 10,000. 10,000. So we put 10,000 is 9, and then 4,000, thousands is 700 yang ada di ratusan, 2, and then tens 1, and then ones 0. Let's do the second number, 125,302. 100,000. Okay, good job. And then 10,000s, 2. And then thousands, 5. And then hundreds, 3. Tens, 0. Okay, good. And then ones, 2. Okay. And then look at this. From this table, we know what is the greater number. Ya, kita bisa lihat mana angka yang paling besar. Perhatikan ini. Yang angka yang kedua ya, the second number has 1, 2, 3, 4, 5, 6 digits number. But the first number only has 5 digits number. Jadi, yang lebih besar itu adalah yang 6 digit number. Kenapa? Karena dia memiliki 100,000, ya, memiliki ratusan ribu. Dan kita bacanya pun 125.000, lebih besar daripada 97.000. Let's see, 100,000 is greater than blank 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 10,000. 100,000 yang mana? Ini ya. 100,000 is greater than 10,009. Okay? Next, so blank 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 is greater than blank blank blank. So from this table we know 125,302 is greater than 97,210. Okay, understand ya? Let's comparing numbers within 10 million. Circle the smaller number. We will circle the smaller number. Look at this. Teacher has two numbers. The first number 128,758, and then the second number 74,906. Nah, dari kedua ini, kedua bilangan berikut ini, kita disuruh untuk menentukan the smaller number, yang mana angka yang paling kecil. Oke, yang mana bilangan yang paling kecil? Kamu perhatikan di sini 6 digit number and then this one 5 digit number. What number is smaller? Yang mana yang paling kecil? Good job. 74,906, and then circle the greater number. Teacher has two numbers here, 999,998 and 990,009. Nah, di sini kita punya dua bilangan. Perhatikan, untuk 100,000-nya, untuk 10,000 dan thousands-nya itu sama-sama 9 ya, 999,999. And then let's move to hundreds place. Kita pindah ke hundreds place yang ratusannya. Same also, sama-sama juga, sama-sama 0. Let's move to tens place.
Nah, ini 9, ini 0. 9 dengan 0, what number is greater? 9. So, we ring this number. So, 999,998 is greater than 999,009. Okay, let's arrange the numbers in order. Teacher has 4 numbers here. For the first number, 2,432,000. The second number, 480,000. The third number, 2,720,000. And then the fourth number, 3,190,000. 3,190,000. So we will arrange the numbers in order for the beginning with the greatest. Look at this. In this number, there are 3 number has millions ya. Ada tiga bilangan yang mempunyai nilai jutaan. For the first 2 million, 2 million, and then 3 million. So what number is greater? 3 million. So we write 3,190,000. After that, look at this. We have 2 million and then 2 million also. So let's see the 100,000 place ya. Karena nilai millionnya sama-sama 2, kita lihat nilai 100,000-nya. For the first itu ada 4, yang kedua ada 7. So what number is greater, 4 or 7? 7 ya, so we write 2,720,000. So for the third, 2,432,000, and then for the last 480,000. After that, we will arrange the numbers in order beginning with the smaller. Kita mulai dari yang paling kecil. Itu tinggal kita balikan saja dari yang greatest ya. Yang pertama 480,000. After that 2,432,000. And then 2,720,000. And then for the fourth 3,190,000. Okay ya. Next, fill the next number in each pattern. Look at this. Teacher has 3 number here. For the first 738,561, and then 938,561, and then 1,138,561 blank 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 ya. For the first 938,561 is blank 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 more than 738,561. Kita mau cari 938.561 ini lebihnya berapa dari 738.561. Caranya, look at this. Ya, 938.561 dikurang 738.561 minus ya. 1 minus 1 equals 0, 6 minus 6 equals 0, 5 minus 5 equals 0, 8 minus 8 equals 0, 3 minus 3 equals 0, 9 minus 7 equals 0. So 938,561 minus 738,561 equals with 200,000. So we write here 200,000. Berarti 738.561 ditambah 200 hasilnya 938.561. Okay, and then next look at this. 1,138,561 is blank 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 more than 938,561. Nah, jadi 1.138.561 ini lebih banyak berapa dari 938.561? Ayo. Lebih banyak 200,000. Lebih banyak 200.000. Nah, let's see. 200.000 lebih banyak dari 1.138.561 berapa? Ini caranya kita tambah. Perhatikan. Nah, ini dia. Teacher sudah buat. Ditambah hasilnya
1.338.561 atau 1.338.561. Nah, the next number in the pattern is 1.338.561. Berarti angka yang di terakhir ini adalah 1.338.561. Nah, kalau kamu perhatikan, ini dia itu selalu berbeda di nilai 100,000-nya ya. Ini kan 200.000 selalu ditambah 2. Perhatikan ini 100,000-nya itu 7 ya. 7 ditambah 2, 9. 100,000-nya selalu berubah. 9 ditambah 2, 11. 11 ditambah 2, 13. Berarti ini polanya ditambah 200. Dari first number to second number itu plus 200,000. Oke ya, understand ya. Next. Rounding off to the nearest thousand and estimation ya. Nah, ini teacher sudah punya bagan di sini. Kamu lihat 100,000, 105,000, and then this one 1 million. Kamu coba perhatikan. Ini thousand-nya berubah ya. Ini dia. Look at this. After 100,000, fill the number in the boxes, round off to the nearest thousand. After 100,000, 101,000, 102,000, 103,000, 104,000, 105,000, 106,000, 107,000, 108,000, 109,000, and then 1 million. Nah, ini dia. Oke. Supaya kamu lebih paham, let's move to the exercise. Look at this. Example ya. Run off to the nearest thousand. Nah, ini kita disuruh running off to the nearest thousand. Remember, if you want to running off to the nearest thousand, you only see the hundredth place. Ya, kamu lihat bilangan yang ada di nilai ratusan. Ya, kemudian if the hundredth place is more than 5 or more than 5, 1,000 plus 1. But when the number at the hundredth place is less than 5, still the 1,000 still ya tetap. Jadi kalau misalnya ratusannya di atas 5 atau 5 ke atas, itu ribuannya kamu tambah 1. Tetapi kalau misalnya ratusannya itu 4, 3, 2, 1, itu ribuannya tetap tidak perlu ditambah. Perhatikan ini. 5,637. Perhatikan nilai 100 place-nya itu ada 6. 6 itu lebih dari 5. Kalau lebih dari 5 berarti 1,000-nya ditambah 1. Jadi 6,000. Oke. Next. 1,399. Look at the number at 100 place. At 100 place. 3 ya. 3 is less than 5. So, still 1,000. Okay, next. 20,100. Look at the number at 100 place. 1. 1 is less than 5. So, still 20,000. Berarti 1,000-nya tetap 0. Jadi, kamu harus ingat bilangan mana yang letaknya di 100, kemudian bilangan mana yang letaknya di 1,000. Ya. Next, this one, 756,715. Nah, lihat di sini, hundreds-nya itu ada 7. 7 itu di atas 5. Berarti 1,000-nya ditambah 1. 1,000-nya di sini 6. 6 ya. 6 plus 1 equals 7. So, the answer is 757,000. Ya. Next, this one. 6,060. Ininya 100 place-nya 0. So, the 1,000 still ya, tetap ya. Berarti 6,000. And then this one 626,287. Perhatikan nilai hundreds-nya itu 2,
di bawah 5 berarti tetap 6.000. Okay, and then this one, the last 69,447. Ratusannya 4. 4 itu di bawah 5. Berarti ini tetap 9. So 69,000. Understand? So easy ya. Let's move. Estimate the first rounding of each number to the nearest thousand. Nah, ini dia. Kita mau estimate, jadi sebelum kita operasikan, kita estimate terlebih dahulu. Nah, look at this. 7,264 plus 7,153. Kamu lihat ini, nilai hundreds-nya itu 2. 2 itu di bawah 5, berarti tetap 7,000 plus. Kamu lihat the second number, hundred space-nya 1. 1 is less than 5. So, oke, ini dia. 14,000. Oke, next. Itu dia. Next, this one. 4,885 minus 1,075. Kita rounding off dulu ke nearest thousand. Lihat ini. Hundred space-nya more than 8. Ya, greater than 8. Lebih besar dari, greater than 5. Lebih besar dari 5. Berarti thousand-nya plus 1. Berarti jadinya 5,000 minus 1,075. Look at the hundreds-nya. 0, 0 is smaller than 5. So still 1,000. 5,000 minus 1,000 equals 4,000. Okay. Next, this one. 2,521. Ya, look at the hundred place. Itu ada 5. 5 itu berarti 5 dan di atas 5. So, thousand-nya plus 1. 3,000 times 5. 3,000 times 5 how many? 15,000. Okay? And then the last 2,785,000 divided by 3. Nah, ini dia. Look at the hundreds place, itu 7. 7 is greater than 5. Berarti thousand-nya plus 1. Berarti ini 3,000 divided by 3 equals 1,000. Okay, do you understand? Okay, let's do your exercise today. Ini dia, you only do the number that teacher choose. Jadi kamu hanya mengerjakan soal sesuai dengan nomor yang teacher sebutkan ini. Okay? Thank you and God bless you.